An apwoyo matek tutwal i nino matin olo watamo ni walok lok ma ca mukene dano pe neno calo gin ma pire tek ento gin ma tye ka kelo peko madwong tutwal bot dano. Pe loko mo mapol ma an abiloko botwu ento lunenwa an aloko macalo Rwot wa carolok bene waco ni kadi jami mogo in itye ka rayo ki i lobo nyo tekwaro mapatpat ma itye ka rayone pe kigengi ento pe wek megi pi man tekwaro orweny ki jami mapol ma oweko kodi dano tye ka donyo i peko mapol atika tika. Ma i kine gin ma pol kare awinyo dok aneno ma tye ka kelo peko i kom dano i rwom ma lamal en aye leyo jami macalo acholi jami mapol ma i paco tye ma kileyo i kine tye jami bene tye ma pe kileyo i kin jo i paco. Man ni makato ni abiloko lok me bongo aruka eni ma wan oruko i komwa ni kit ma cwali giniang kwede bongoni mo keken ma in dong iketo i komi nongo dong odoko kikomi eno nongo odoko dul komi eno nongo tiponi bene nongo dong tye iye. Gin oweko macalo acholi ka dano oto bongo pa lato pe dong lato oto tin ci kicako rukone diki-ni tyen lokke tye nongo cik acholi mapol kong nongo kitimo iye wek bongo tipo pa lato pe gumedde me bedo i bongo. Tipo pa lato ka inen pe kitimo cik acholi bedo i kom bongone pi man an atye ka wacone kit man ni I kabedo mukene ki peko madongo ma wan waneno ma onongo pe timme i Acholi en aye inongo latin nyako tye ka leyo bongo ki minne mego bene kwanyo bongo ka nyare bene keto woko i kome labongo penyo ci inongo ni latin nongo tye ka ruko bongo ka minne ma pe openyo minne nyo omego kwanyo bongo pa latin ma pe openyo nongo tye ka rukone i kome. Jo-ni leyo bongo i kine bene ca mukene nongo omego labongo ngec pa latin nyako bongi en man matino eni ma kiruko i te bongo-ni nongo ni ca mukene mego okwalo oruko woko i pyere ma latin pe ongeyo gwok omoyo woko kenyo man ni bene timme wa i kin co. Ma in inongo ca mukene latin awobi tye ka ruko bongo pa lunyodone nyo wonne nyo wego tye ka kwanyo bongo pa latin keto woko i kome man tye bal atika tika bal eni kelo peko madongo tutwal i kom dano ma nongo in ikwanyo bongone ci iruko i komi ma pe iniango en-ni kelo peko mapol. Kelo arem mapol i kome pi man ka ineno timme atye ka wacone ni bongo pe awaco ni bongo pe kileyo ento yo me leyo bongo tye wego romo waco ni a latin bongo moni ene bol i komi. Onyo latin romo tamo ni aa ama onyo aba bongo moni en kwa dong pe roma onyo aneno ni in ibolo i komi iri kwede ene eni loko mo peke ento ka wun wuleyo aleya ma wun wuleyo bongo i kinwu en aye rac. Bongo kadi imiyo ki babani in latin awobi ikwanyo bongo imiyo ki babani dong imiyo tum pe dok nino mo acel idwoko i komi in iwego bene ka mano mego bene ka imiyo bongo ki latinni nyo latin ka imiyo bongo ki mamani pe dok idwoko i komi nino mo mano rac atika tika meno kec kom ma ka ineno ni otimme. Gin ma cwali timo tye ma peya in idwoko bongo i komi kiketi latin gwoki okwanyo bongone ma pe openyi ma peya odwoko i kome ka mito dwokone i kome onyo kadi pe mito dwokone i kome omyero gitum ci dong in dong imedde ki rukone in ma ikwanyo bongoni nongo kong kitumo ci latin dong waco in dong imedde ki rukone nongo bene en dong ogonye. En en weko pol kare bene Acholi waco ni dano ma oto pe iyik ki bongo pa dano makwo pien tipo pa dano makwo ni nongo icito iribo woko i bur ki tipo pa dano ma oto. Man bene oweko macalo Acholi woro tye madit tutwal i kin lutino kacel ki lunyodogi ka inen latin dong ongeyo kome latin dong tye obok man latin nyako bene dong kiwaco ni otik woro cako bedo i kingi lamal tutwal o wa i kabuto kabuto bene pekone rom aroma ki leyo bongo in nyako ma dong itik in awobi ma dong obok man pe icito ibuto i wi kabuto pa woru nyo lunyodoni Wego nyo omego bene pe cito buto i wi kabuto pa latinne kwo anyare nyo wode meno nongo tye agwok atika tika dok bene nongo otimo twon kicira madit adada i kom latinne ma i kabedo mukene inongo ni ca mukene wego oweko latin nyako paco Ci latin nyako tamo ni lunyodone peke cito kelo lareme woko i ot pa wonne en aye dok gibuto iye in awobi ma inen nyako ocwali i ot pa lunyodone in ibedo kwede iye kenye nongo anyimme peke ka pe okati woko ka maleng kitimo cik acoli nyo kitumo wun wubedo i ot nongo kec kom keken yomcwiny peke nongo bene pe wuniang tyen lok ango pi man an amiyo macalo ciko bot jo madongo ki lutino weng woro myero obed tye wek pe wan oket kipwale i kom lutino ma ka megwa pe oket kipwale i kom lunyodo ma ka megwa ka in awobi ma dong iteggi nyako ma dong Tik bene ot pa lunyodoni ka idonyo idonyo ki woro dok bene pe dok icito ibanyo wa inge kicika pe icito ibanyo kicika ka gino mo gwok tye wa kunu in dong ipenyo apenya ni gino nyo mito ci kwo mego nyo wego cito kwanyi man lutino mukene woro pe cito banyo wa te kabuto banyo wa kwene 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 ducu mano gin marac nongo itye ka mito yenyo peko i komi. Mano en aye gin ma olo an atamo ni myero aloki i nino matin makatone woro i kin lunyodo kacel ki lutino ma ka megi. An apwoyo matek tutwal, an agik kakany.